Daje ciepło, jest czarny, brudzi i kojarzy się ze Śląskiem. Węgiel wpisuje się w tradycję regionu, ale też w nowoczesny design. Coraz częściej inspiruje, fascynuje, zdobi oraz zachwyca. Węgiel bez kompleksów konkuruje z kamieniami szlachetnymi. Jest kwintesencją ładnych rzeczy użytkowych, praktycznych. Stary węgiel oprawia się w nowe pomysły. Sól ziemi czarnej jest więc solą nowego, odważnego wzornictwa i atrakcyjnej biżuterii. Architektura w skali mikro szlifuje śląską tradycję na miarę naszych czasów. Stary węgiel w rękach młodych artystek nabrał szlifów szlachetnego piękna. Węgiel jest tworzywem bardzo specyficznym. Nie każda bryła węgla nadaje się do obróbki, do tworzenia z niej biżuterii. Część kawałków jest bardziej matowych, część bardziej błyszczących i postanowiłyśmy wykorzystać tą surowość węgla i łączyć go z materiałem bardzo szlachetnym, jakim jest srebro. W zależności od koncepcji albo staramy się dobierać model biżuterii pod materiał, jakim jest węgiel, ale z drugiej strony też staramy się go testować i sprawdzać jego możliwości. Czasami w trakcie pracy z węglem powstaje jakiś model. Czysty węgiel z południa nieśmiało konkuruje teraz z bursztynem z północy. I śmiało można tak ładną biżuterią promować region i chwalić się bogactwem ziemi śląskiej oraz pomysłowością jej młodych twórców. Zaczęło się na 4-5 roku, kiedy chciałyśmy z Bogną wyjechać na Sokratesa i zabrać coś z naszego regionu, jakąś pamiątkę. W tych czasach nie było nic fajnego, nic designerskiego, nic z czym wiązałby się nasz region, nic czym mogłybyśmy się pochwalić. Idea była taka, aby stworzyć pamiątkę z węgla, coś niedużego, co można zabrać ze sobą, spakować do walizki, coś, co będzie się kojarzyć tylko ze Śląskiem. Wkomponowana w srebro fascynacja Śląskiem fascynuje już 3 ministerstwa oraz Śląski Urząd Marszałkowski. Instytucje te zamawiają takie produkty współczesnego wzornictwa na prezenty, promocyjne gadżety. Jest więc nowa jakość made in Silesia. Węgiel, który brudzi w rękach projektantki Marty Frank, myje, czyści, dezynfekuje. Zmywa stereotypy o brudnym Śląsku. Węgiel jak mydło, czy mydło jak węgiel? Z pewnością jednak to nie tylko gadżet z regionu, ale też praktyczny kosmetyk. Naprawdę się pieni, ma certyfikat. To aktywny węgiel, który aktywnie wchodzi za skórę zarazkom. Drobnoustroje go nie lubią, nasza skóra owszem. Nosiłam z tyłu głowy projekt, który szczęśliwie zmaterializował się w grudniu zeszłego roku, czyli czarne mydło w kształcie bryły węgla, które nazwaliśmy Sadza Soap. Hasłem takim przewodnim tego projektu to jest Sadza odmładza i tak naprawdę wszystko zaczęło się właśnie od niego. Szczęśliwie projekt spotkał się z niesamowicie ciepłym przyjęciem zarówno na Śląsku, jak i w całej Polsce, bo dostajemy zarówno zamówienia, jak i jakby bardzo pozytywne recenzje prasowe i opinie po prostu od użytkowników, czy jakby miłośników produktów regionalnych z całego kraju, a także z zagranicy. Węgiel z podziemia wyszedł na powierzchnię nie tylko kopalni. Wszedł, jeśli nie wprost na salony, to do łazienek na pewno. Przyszedł tam jako suwenir. Naturalną drogą lokalny patriotyzm wszedł w naturalne tkaniny. Jakościowo dobra bawełna dotrzymuje kroku jakości pomysłu. Nic gotowego. Wszystko przemyślane, zaprojektowane z industrialnym zacięciem. Jeśli humor, to nie rubaszny, a wysublimowany. Lokalny patriota to zamysł regionalny, który wyrabia sobie markę już 3. rok. To żaden tam biznes, raczej oferta dla pasjonatów. Te gadżety pozwalają na identyfikację i mocny akcent lokalny. Zaczęło się przede wszystkim od jakiejś irytacji. Irytacji tym, że chodzimy po naszym mieście, chodzimy po Śląsku i widzimy ludzi w koszulkach Ibiza, Majorka, I love you, Nowy Jork. No i pytanie w głowach czemu, nie? Czemu tak musi być? Czemu nie może być na przykład tak, że ktoś będzie miał na sobie bytom swoje własne miasto, w którym żyje, w które kocha. No a do tego wszystkiego jeszcze trzeba powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Śląsku, jesteśmy w miejscu, gdzie no, żyją różni ludzie z różnych stron, no ale oni też się w jakiś sposób utożsamiają z tym regionem. No, mieliśmy taki pomysł, żeby to ubrać
Robimy to po to, aby wszyscy mieszkańcy Bytomia, Górnego Śląska mogli poczuć się dumnie ze swojego miasta oraz ze swojego regionu, aby mogli promować to, co mają w zasięgu ręki, a nie to, co oferuje im sklep, typowa sieciówka, w którym możemy znaleźć odzież czy produkty zachwalające miasta, miejsca, w których nigdy nie byli, z którymi tak naprawdę nie możemy się identyfikować. Chcemy, aby nasze miasta nie kojarzyły się z byle jakością, czy też z jakimiś błędnymi stereotypami. Chcemy, żeby rzeczy, które sami projektujemy, które wymyślamy, były kolorowe, żeby tak przedstawiały Śląsk. Lokalny patriota dochowuje wiary jednej zasadzie. Znaki, symbole, skojarzenia z Bytomia i Górnego Śląska są zawsze umieszczane z przodu t-shirtów. Nigdy na plecach, nigdy z tyłu. Tam przecież nie czuć bicia serca. I własny wzrok też nie sięga.